Hai guys, rumoh wak kah iji na kuneng lagèe nyoe han? Rumoh lôn iji kuneng lagèe ipeutang lagèe nyoe. Tamanoe pakai inyoe, tarah bajèe pakai inyoe, dumpeue pakai inyoe. Hai meusiji bajèe nyang warna-warna mungkin aman, tapi kakalon lah bajèe putéh lôn cit ka hana meuhilé ka lagèe bajèe warna krem. Tapi meusiji kamoe masak, na meubloe ie atau kamoe meusaréng ie. Teumasok meunyoe meusi meunjak manoe ie gleh, angkeu meunoe harôh tacrông ie, tasaréng ilèe, tapreh ie beupeunoh nyan baru tamanoe. Nyang keu nyan salah satu masalah udép lôn. Hék tapeuputéh kulét hana crah-crah, peulon lôn tiep uroe kujak u blang. Jadi jih nyan lôn kubloe Ahatazi. Dipeugah kon sabon Ahatazi nyoe jeuet peuputéh kulét dan teupluk ék-ék kala. Kubloe lah lôn 100 ribèe meuteumé limong boh. Nyan ban. Jadi guys, nyang lôn teupeue sabon nyoe na kandungan niacinamide jih. Manfaat jih jeuet mengontrol minyak berlebih pada wajah, karena kulit wajah lôn termasuk berminyak. Alheuh nyan mengecilkan pori-pori, memudarkan flek hitam, alheuh nyan mencerahkan kulit. Pokok jih manfaat jih cukup le. Pokok jih nyang lôn sebutkan bunoe nyan adalah yang dibutuhkan oleh kulit lôn. Maka jih kubloe sabon Ahatazi. Wak kah kabloe peuhan, karena 100 ribèe meuteumé limong boh.